Mae'n bore da. Croeso cynnes i'r oedfa bore yma. Mae'n lyflu cael cyfle i addoli gyda'n gilydd ar fore sir. Mae'n hyfryd yn arbennig i groesawu Eifion Perkins at ein plith ni. Felly bod Eifion yn cyfarwydd i rhai ohono ni. Mae Eifion yn weinidog yn noddfa yn Mhontardyles. A ni'n dymuno bendith Duw ar y tŷ heddi ag arno ni wrth ni addoli gyda'n gilydd. Fi'n credu bod teulu Eifion me hefyd heddi, felly croeso i chi hefyd. Mae anwyd ar Eifion, felly mae gawn i lais felly ddim digon cryf. Mae gwydio yn mynd i gymryd yr hanner arweiniol a ni'n gweddio bydd Duw yn byddu'r oedfa gyfan y bore yma i ni. Mae yna baned ar ôl yr oedfa, felly aroswch gyda ni yn y cefen am baned wedyn, ac yna am gwarter i 12 mae yna ysgosil i'r plant ag i'r oedolion. Yna coeddiadau yn ystod yr wythnos, cwrdd-gweddi fel arfer nos Fawrth, yn hyfryd nos Fawrth diwetha, gweld cyment yma yn y cwrdd-gweddi. Os eich chi ddim wedi bod y sbel, wel, pwydwch gael yna atal chi, rhaid dod. Mae'n hyfryd cael cyfle i fod gyda'n gilydd ac i gydweddio ar nos Fawrth. Felly cofiwch yn hynny nos Fawrth hyn, ac yna'r clybiau'r plant di Gwener rhwng 6 a 7, y rai iau a 7 i 9 i rai hun. Castiad y mis y mynad waith Tom a Nerys. Fydden nhw gyda ni cyn hir. Felly cofiwch am hynny hefyd. Ac yna, ni'n sôn am hyn wrth ystod 2 blaen rybydd. Yr 6 o Fedi, nos Iau o hynny fi'n meddwl, mae cynhadledd Wales Leadership Forum yn cychwyn. A mae'n gyfarfod arbennig i'r gwragedd ar nos Iau hwnnw yn y New House Country Hotel sy'n Thornhill o dan y teitl Loving God with Heart and Mind. Felly, gwragedd cofiwch yn arbennig yn y cyfarfod hynny, ac yna ar y 5 o Hydre mae'n gyfarfod aelodau gyda ni fan hyn am 3 o'r gloch a prynhawn Sadwrn yw hynny. Os diw e'n mynd, fydd emyr gyda ni y sy'n nesaf. Fel ni'n dweud wrth diwethaf, fi'n credu mae'n pregethu yn y gogledd. Felly fi'n gwybod hwnna'n swnio'n feg iawn, bod e'n pregethu yn y gogledd, ond ryw 2 eglwys gwahanol mewn pregethu yn nhw sy'n yma. Ac yna, eto os diw e'n mynd, ar 5 o'r gloch yma, bydd Eifion yn arwen ni yn yr oedfa. Felly, ni'n gweddio bendith Duw ar y diwrnod cyfan. Newn ni droi at Duw mewn gweddi a cychwyn y cyfarfod yn iawn. Dyma gyfarfod hyfryd iawn. Mae fi yn llwm a'r Iesu'n llawn. Mae fi yn dlawd heb feddi dim ac yntau'n rhoddi popeth hyn. Arlwydd Duw ni. Diolch i ti, mae dyna yw'n sefyllfa ni bore yma. Ie, ni'n dod ata ti yn bobl sydd gyda dim byd i'w gynnig i ti. Ac eto arlwydd i ti yn dy lawnder, yn dy gyfoeth, yn rhoi, yn rhad ac yn ddim i ni. Arlwydd, ni'n diolch i ti bod Iesu Grist a'i holl gyfoeth wedi dod yn glawd mwyn bod ni yn cael ei gyfoeth o godd ni'n gweddio y bore yma wrth i ni daddoli di gyda'i gilydd, wrth i ni ganu a gwrando a myfyrio a clywed yr hyn wyt ti wedi paratoi ar ein cyfer ni trwy dy air di. A bydden ni'n gweld ac yn rhyfeddu at y cyfoeth sydd i ni yn yr efengyl. Ac o Dduw, y bydde hynny yn traws newid ni, yn gwneud ni yn bobl sydd yn addoliad cyfan ni, yn nid yn unig fan hyn bore yma, gyda'n bywydau ni, yn cael ei rhoi yn llwyr ac yn llawn i ti, sydd yn heiddi y cyfan ni. Arglwydd i gweddio, i ti drigarhau wrthyn ni, i ti faddau ni o pechon derfyn ni, ac arglwydd rwy'n ni bore yma gyda'n gilydd. Blas o'r sabath tragwyddol wyt ti paratoi ni, a bod ni'n cael gwynhau di fel y grwyd ti yn dogoniaeth. Arglwydd felly, trigarhau wrthyn ni, bendithia ni gofyn, yn enw ac yn heifiad, yr arglwydd Iesu Grist.
Diolch, Rodri. Yn just darllen salm cyfarwydd iawn i bob un ohono ni. Dyma beth yma Duw yn dweud. Yr arglwydd yw fy migael, ac oherwydd hynny ni bydd eisiau arnaf. Bydd yn sicrhau fod pob beth sydd angen arno ni ar ein cyfer ni. Gwnau mi orwedd mewn porfeidd breision a thywys fi gerllaw dyfroedd tawel. Ac y mae ef yn fy adfywio. Fe mharwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw. I mi gerdded trwy dyffryn tywyll di, nid ofnaf unrhyw niwed, oherwydd rwy ti gyda mi, a thwy alen ath ffon yn fy nghysuro. Rwyt yn arlwyo bwrdd o'n blaen yng ngwydd fy ngelynion, rwyt yn eneinio fy mhen ag olew, y mae fy nghwpan yn llawn. Yn sicr, bydd daioniaeth rigaredd yn fy nilyn bob dydd o'n bywyd, a byddaf yn byw yn hir arglwydd, weddill fynyddiau. Wel, diolch i Dduw am ei air. A fe ganwn ni y salm yna gyda'n gilydd nawr o'r atodiad emyn 22. Fe godwn ni i ganu gyda'n gilydd. Diolch am y gwirioneddau yna. Wel, nhw'n ni droi i'r darn ni'n mynd i ddarllen heddi, Rhufeiniaid y 9fed bennod. Rhufeiniaid, pennod 9 a adnod 1 hyd at adnod 18. Rhufeiniaid y 9fed bennod
a dechrau yn yr adnod gyntaf. Gydwch ni y wrando ar air Duw. Ar fy ngwir yng Nghrist heb ddim anwiredd, ac mae fy nghydwybod dan arweiniad yr ysbryd yn fy tegu, y mae fy ngofid yn fawr, ac y mae gennyf los ddi baid yn fy nghalon. Gallwn ddymuno i mi fy hunan fod dan felltith, ac yn ysgymyn o ddiwrth Grist, pe bai hynny o les iddynt hwy, fy nghyd iddewon ni, fy mhobol i o ran cig a gwaed. Israeliaid ydynt, ei heiddo hwy yw'r mabwysiad, y gogoniant, y cyfamodau, y gyfraith, yr addoliad a'r addewidion. Iddynt hwy y mae'r hynafiaid yn perthyn, ac oddi wrthynt hwy yn ôl ei linach naturiol y daeth y Meseia. I'r Duw sy'n llywodraethu'r cwbl, boed bendith am byth. Amen. Ond ni ellir dweud bod gair Duw wedi methu, oherwydd nid yw pawb sydd o linach Israel yn wir Israel, ac ni ellir dweud bod pawb ohonynt am ei bod yn ddisgynyddion Abram yn blant gwirioneddol iddo. Yn hytrach, yng ngeiriau'r ysgrythyr, trwy Isaac y gelwyr dy ddisgynyddion. Hynny yw, nid y plant o linach naturiol Abram, nid yr rheini sy'n blant i Dduw, yn hytrach plant yr addewid sy'n cael ei cyfrif yn ddisgynyddion. Oherwydd dyma air yr addewid. Mi ddof yn yr amser hwnnw a chaiff Sara fab. Ond yma enghraifft arall hefyd, bechiogodd Rebecca o gyfathrach ag un dyn sef ein tad Isaac. Eto i gyd, cyn gennu'r plant, a chyn iddynt wneud dim na da na drwg, fel bod bwriad Duw sy'n gweithredu trwy etholedigaeth yn dal mewn grym, yn dibynnu nid ar weithredoedd dynol, ond ar yr hwn sy'n galw, fe ddywedwyd wrthi. Bydd yr hynaf yn gwasanaethu'r ieuengaf. Fel y mae'n ysgrifenedig, Jacob fe'i cerais, ond Esau fe'i cyseiais. Beth yntau atebwn i hyn? Bod Duw yn coleddu anghyfiawnder? Ddim ar unrhyw gyfrif. Mae'n dweud wrth Moses, trigyrhaf wrth bwy bynnag y trigyrhaf wrtho, a thosturiaf wrth bwy bynnag y tosturiaf wrtho. Felly, nid mater o ewyllus neu o ymdrech ddynol y Duw, ond o drigaredd Duw. Fel y dywedir wrth Pharo yn yr ysgrythyr, fy union amcan wrth dy godi di oedd dangos fy ngallu yno ti a chyhoeddi fy enw trwy'r holl ddaear. Gwelir felly fod Duw yn trigarhau wrth unrhyw un a fyn, a'i fod yn gwneud unrhyw un a fyn yn war galed. Mae bod i Dduw o leo ei air i ni gyd. Mae Catrin yn mynd i ddod i roi stori'r plant nawr.
lamp im traed. Mae dy eiriau di yn lamp im traed, lamp im traed, lamp im traed. Ac yn golau o fy llwybr, ac yn golau o fy llwybr. Mae dy eiriau di yn lamp im traed, lamp im traed. Mae dy eiriau di yn lamp im traed, lamp im traed, lamp im traed. Mae dy eiriau di yn lamp im traed, lamp im traed, lamp im traed. Ac yn golau o fy llwybr, ac yn golau o fy llwybr. Mae dy eiriau di yn lamp im traed, lamp im traed, lamp im traed. Mae dy eiriau di yn lamp im traed, lamp im traed, lamp im traed. Mae dy eiriau di yn lamp im traed, lamp im traed, lamp im traed. Mae dy eiriau di yn lamp im traed, lamp im traed, lamp im traed. Mae dy eiriau di yn lamp im traed, lamp im traed, lamp im traed. Mae dy eiriau di yn lamp im traed, lamp im traed, lamp im traed. Mae dy eiriau di yn lamp im traed, lamp im traed, lamp im traed. Mae dy eiriau di yn lamp im traed, lamp im traed, lamp im traed. Diolch yn fawr. Wel, newn ni sefyll i ganu eto gyda'n gilydd. Mae gobaith sicr yn fy nghalon ni sy'n rhoddi nerth i ddioddef dyddiau di wrth weled mymryn o dogoniant yma nawr am heiaeth ffodd o'm ti. Maddeuwyd i'm pob pechod cas. Mae gobaith nefoedd yno fi. Fy mraint fy ngalwad am llawenydd pyr yw gwneud dewyllus di. Fe godwn ni i ganu gyda'n gilydd.
Dyna reality, mae gobaith di-gyfnewid byw. Ail ddyfodiad Iesu Grist. Dim tristwch mwy na phoen na chir. Dim hiraeth mwy amdano fef. Gorfoledd fydd yn llifo'n fy mbron. A fy nghartre bydd yn nef. A dyna gweddi ni i bob un yma. Mae'ch cartre chi bydd yn nefoedd. Gadewch ni weddio. O ddiwein tad i ni'n dod ato ti bore yma yn diolch i ti am gyfle i ddod ac yn cydnabod o arglwydd bod e'n fraint dod ger bron y fath dduw. Arglwydd ni'n aml yn anghofio mor fawr wyt ti, mor ogoneddus wyt ti. A ni'n gofyn am gymorth nawr yr ysbryd glân ni weld o'r newydd mor fawr wyt ti. A rydyn ni sylweddoli dy fod y ffyrdd ti hwnt i'n ffyrdd ni. Ni ddim yn gallu deall yr hyn rwy ti'n ei wneud bob amser, ond ni'n gwybod dy fod ti bob amser yn gyfiawn, yn iawn, yn deg. Dy fod ti bob amser yn ymateb mewn cariad a thosturi. Dy fod ti o arglwydd yn dduw da bob amser. Ac ni'n dod ato ti yn plygu yn pennau, yn cydnabod arglwydd, ein pechod ni, yn cydnabod bod ni'n mynheiddi dim, ond yn diolch i ti bod ti wedi anfon rhywun i achub pechaduriaid fel ni. Diolch am anfon Iesu Grist i'r byd. Ac o arglwydd ni'n gweddio, byddwn ni gyd yn dod i wybod am y llawenydd yna, o'i adnabod ef, o dy adnabod di. O arglwydd diolch, dyw e ddim yn dibynnu ar yr hyn i ni'n neud neu ddim yn ei wneud, ond fydd e'n dibynnu yn llwyr ar gyfiawnder Iesu Grist. Ac felly o arglwydd, ni'n gweddio bydd bob un ohono ni yn gafael yn y gobaith yna ac yn troi at Iesu Grist ac yn dod i wybod am y llawenydd, am y gobaith sicr yn fy nghalon ni, y byddwn ni yn ddiogel gyda'r bugail mawr, y bugail da, ac y byddwn ni arglwydd yn gallu mwynhau y ddeiar newydd, lle na fydd na ddagre, na phoen, na pechod mwyach. O arglwydd, ni'n gofyn ar y tîm, wneud yn ni fel cynulleidfa bore yma. Ni yn cyflwyno hefyd o arglwydd nid yn unig ni'n hunain. Ni yn meddwl arglwydd am wledydd lle mae yna ddioddefiadau bore yma. Ni newydd darllen am yr Iddewon ac ni'n cyflwyno sefyllfa Gaza i ti ar hyn o bryd ag Israel fyna. Arglwydd yn gweddio byddu di'n trigarhau. Diolch dwi ti yn rheoli, does dim byd tu allan i dy ewyllus di a dy ddwylo di, a ni'n gweddio arglwydd y byddu di'n ymwneud â arweinyddion y mannau hynny ac yn rhoi cydwybod tyner iddyn nhw ac yn rhoi doethineb iddyn nhw fel y bydd heddwch yn dod i'r rhan yna o'r byd. Ni dal yn cyflwyno Wcrain i ti a sefyllfa Rwsia. Ni'n gweddio eto ar y ti drigarhau ac ymwneud ag arweinyddion ac ar y ti gynorthwyo bobl sy'n dioddau. Ni'n diolch arglwydd fod yr eglwysi yn mynd yn fwy ac yn fwy yn Wcrain y dyddiau yma. Ac ni'n gweddio am ein brodyr yn chwiorydd yn Wcrain ac hefyd yn Rwsia. Y bydde di o ddew yn agos atyn nhw ac yn ei bendithio. Ni'n cyflwyno eto ein gwlad ni'n hunain i ti. Gweddio am arweinyddion y wlad. Y bydden nhw yn ceisio yr hyn sydd yn dda ac yn cosbi yr hyn sydd yn ddrwg. Ac y bydde di o ddew yn trigarhau wrth ein gwlad. Ni'n cyflwyno emyr i ti bore yma, i ti gynnal wrth fe agor y gair i ti. Ni'n cyflwyno eifion fan hyn. Y bydde di yn ei ddefnyddio fe bore yma. Ni'n cyflwyno'r eglwys ym Mhontarddulais i ti. Ni'n cyflwyno eglwysi eraill sydd yn agos i'n calonnau ni. Yn wir lle bynnag mae dy air yn cael ei brygethu'n ffyddlon, o ddew, llwydda y gwaith o sgweli di fod yn dda gogoniant Iesu Grist. Ni yn cyflwyno'r plant i ti, bob un o'r plant fan hyn nawr, bydde di yn siarad â nhw bore yma. Ni'n gweddio ar y ti fod gyda nhw yn yr ysgol, bydde di yn gofalu'r eu golau nhw, yn cadw nhw rhag yr un drwg. Ni'n meddwl yn arbennig am Rhodri a Elliw bore yma, gweddio bydde di yn gofalu'r eu golau nhw, bydden nhw'n setlo'n fuan ac y bydde di yn ei nerthu nhw ac y bydden nhw yn ymwybodol o dy gynhaliaeth a dy nerth di o arglwydd bendithia nhw i ni'n gweddio. Bydd gyda ninau yma nawr siarad â ni o sgweli di fod yn dda. Ti'n gwybod beth yw angen bob un yma bore yma. Ni'n gweddio arglwydd y byddwn ni mynd o yma yn dy ganmol di ac yn canmol Iesu Grist.
Bydd gyda rhai sy'n mynd trwy gyfnod anodd yma, a'r glwydd ni'n cyflwyno nhw, ni'n codi nhw ger dyfron nawr yn gweddio, y bydden nhw'n profi dy dangnefedd a dy lawenydd di. Clew ni felly nawr, derbyn ein mawl, derbyn ein diolch i ti, am bod ni'n gofyn y cyfan yn enw Iesu Grist ein gwaredwr. Amen. Wel, godwn ni ganu ac yna fydd Eifion lan i agor y gair i ni 5-2-5 o'r llyfr yma. 5-2-5. Oth flaen o ddew rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell pechadur yw fy enw. Ni feddaf enw gwell. Trigaredd rwy'n ei cheisio, a'i cheisio eto wnaf. Trigaredd i mi dyro, rwy marw, ones caf. A pan byddwn ni'n canu'r trydydd bennill, fi'n cynnig bod ni'n canu y bach yn uwch, achos dyna lle mae'r gobaith. Mi glywais gynt fod Iesu ei fod e felly yn awr yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr. Ac falle bod hwn yn emyn i chi bore yma o derbyn, arglwydd derbyn, fi hefyd gyda hwy. Fe godwn ni i ganu. Fi wedi trial lot, ond gan fi'n pregethu yn Saesneg gan fwyaf, a wedi wneud ers amser maith. Yr unig emyn i fi erioed drial cyfieithu'r Saesneg a fforso bobl i ganu oedd yr emyn na. So, felly bod hwnna'n gweud rhywbeth, sa'n gwybod. Ond diolch am y croeso, diolch am y gwahoddiad i ddod gyda chi, ac i rannu'r gair. Yn dod â helo oddi wrth bobl noddfa. Rai o'n nhw'n abod, rai ohonoch chi'n dda iawn. Gweddill ohonoch chi falle ddim cystal, ond mae'n dda cael rhannu cymdeithas. Wel,
Wy ond yn mynd i edrych ar y 5 adnod gyntaf o'r bennod gafodd ei ddarllen yn gynharach gyda Gwydion, Rhufeiniaid, pennod 9. A mae Paul yn y darn hyn yn symud i raddau yn ei feddwl o beth mae'n dweud wrth y Rhufeiniaid. A mae na fwrdwn mawr yn y dair bennod 9, 10, 11 yn ymwneud gyda bobl Israel. Ac wrth iddo fe gychwyn yn hynny o beth, mae e'n dangos yn fan hyn mawredd i gariad tuag atyn nhw, ac ynte yn apostol i'r cenhedloedd, i bawb arall, ond yr Iddewon os chi moyn. Ac eto mae ei galon e'n dyner iawn tuag at i bobl ei hunain, ac ni'n gweld hynny yn y darn hyn. Sa'n mynd os ydych chi wedi sylwi, ond yn rhyfedd iawn, mae pregethau gyda 2 pwynt sydd yn cyflethrenu, ac achos bod e'n digwydd yn anatod, yn amlwg, mae yna 2 pwynt gyda fi sydd yn cyflethrenu. Mae'r pwynt cyntaf yn cyflethrenu ddwywaith, ond na ni. Y gwir ar galon yw'r pwynt cyntaf, wedyn y gwendid, a wedyn y gwaredwr. Gewch chi weld wrth i ni fynd trwy'r 5 adnod fach hon, beth sydd yn dod i ni o'r geiriau hynny. Mae'n eitha amlwg bod rhaid ni ddechrau gyda'r gwirionedd, achos mae Paul ei hunan yn dechrau gyda'r geiriau hynny yn diwe yn yr adnod gyntaf o'r bennod. Y gwirionedd, y roef yn ei ddywedyd yng Nghrist. Dyma'r gwir. Dyma'r gwir sydd ar yng nghalon ni. A mae'n bwysig iawn bod ni yn cymryd hyn i'n calonau ni, achos fel pobl Dduw, fel pobl yr arglwydd Iesu Grist, dylai'r gwirionedd fod yn hynod bwysig i ni. Mae fi yw'r gwirionedd ar bywyd yw geiriau'r arglwydd Iesu Grist. Ac os i ni'n cyffesu'n hunain yn ddilynwyr i Iesu Grist, wedyn mae rhaid i ni i efelychu fe yn hynny. A felly dylai'r gwir fod yn agos iawn at yn gyneuau ni. Y pwynt mae Paul yn gwneud wrth ddechrau hefyd, wrth ddweud y pwynt bod e'n dweud y gwir yng Nghrist, yn pwysleisio'r ffaith faint mor hanfodol yw Crist iddo fe ei hunan. Ac i'r Iddewon, sy'n cael bach o broblem gyda'r syniad o Grist, mae'n gwneud y pwynt yn glir iawn iddyn nhw. A mae'n rhywbeth sydd yn bwysig i ni fel pobl Dduw i wneud. Bod ni'n wneud yn safiad ni am pwy i ni, a beth i ni'n gredu, a'r gwir sydd yn hynny yn glir iawn i bobl. Mae e'n hanfodol i ni mewn gwirionedd. Achos y gwir amdano ni, os i ni yn Gristnogion, os i ni wedi rhoi'n ffydd yn Iesu Grist, yw bod yn popeth ni yno fe. Bod dim byd gyda ni i rannu gyda neb mewn gwirionedd sydd yn fwy pwysig na Iesu Grist ei hunan. Dyna beth oedd hanes Paul. Chi'n gweld Paul gydol i deithiau trwy actau yn gyntaf yn mynd at yr Iddewon. Yn gyntaf yn mynd at bobl i hunain. A mae'n dangos mewn gwirionedd ble mae galon e. Mae'n gweud hynny yn fan hyn o'n diwe, am y ffaith bydde fe'n dymuno bod yn felltith, bod e'n cael ei felltithio oddi wrth Grist mwyn i frodyr, mwyn pobl Israel. Ac yn ni'n gweld Paul, lle bynnag mae'n mynd, Debre, Lystra, dim bod fi'n cofio gweddill o llefydd a the yn actau, a sa'n mynd i drial dangos bod fi'n hynod glefer i drial wneud hynny. Lle bynnag mae'n mynd, mae wastod yn mynd yn gyntaf at y synagog. Mae'n mynd at y rhai bydde gyda fe ryw debygrwydd iddyn nhw. Pobl mae'n cyfri'n frodyr o ran y cnawd, perthnasau. Mae yna agosatrwydd gyda fe tuag atyn nhw. Ac wrth iddo fe fynd, mae'n siarad yn blaen iawn gyda nhw. Ni'n aml yn ffindo fe'n anodd iawn i falle fod yn fwy onest gyda pobl i ni'n agos ato. Falle fod e'n un o'r pethau i ni'n ffindo fwyaf caled i wneud, achos bod yna ryw ddisgwyliad yn Cymru barchus ni
i beidio tramwyo yn erbyn pobl. Ond pan mae Paul yn mynd y pregethu, mae'n mynd yn syth i'r afel gyda gwirioneddau sy'n mynd i ysgwyd, mynd i gythruddo, yn mynd i rhoi pobl yr Iddewon mewn penbleth. Achos mae'n mynd yn syth i sôn am yr arglwydd Iesu Grist, i groes, i atgyfodiad, a'r oll sydd yno fe fel mab Duw. Wel, i'r Iddewon, oedd yna'n broblem mawr. Achos nhw, yn benodol, nath i roi ei farwolaeth. Nhw oedd yr rhai oedd yn gweiddi croesoeliad ef. Os chi moyn upseto pobl, na ges i rai chi'n neud, yw gweud wrthyn nhw beth maen nhw wedi wneud o'i le. Gweud beth sydd yn broblem iddyn nhw. A dyna'n union oedd Paul yn gwneud wrth i fe bregethu. Mae'n gweud y gwir wrthyn nhw. Oedd e'n ddiflewyn ar dafod wrth wneud hynny. Oedd e'n ddi-ofn wrth wneud hynny. Ac os chi'n darllen yr hanesion yn actau, wel, dwi ddim yn mynd yn rhy dda. Achos lle bynnag mae e'n mynd i'r synagogau yn benodol, mae'n cael ei wthio mas. Mae'n cael ei daflu allan. Mae'n cael ei lebyddio. Mewn llawer o achos, mae'n cael ei ddanfon mas o'r dre neu'r ddinas lle oedd e'n pregethu. Ac eto, mae e'n hynod awyddus i rhannu'r gwirionedd am yr arglwydd Iesu Grist gyda nhw. Mae e'n moyn iddyn nhw wybod y gwir. Mae e'n ddi-ofn yn hynny mewn gwirionedd. Yn ymwybodol bod yr hyn mae'n gweud yn mynd i gythruddo. A mae'n cwrdd cwestiwn i ni. Ple i ni o'r rhan yr awydd hynny i ddweud y gwir wrth bobl? I ni'n casau pan mae pobl yn gweud celwydd wrthon ni. I ni'n casau pan mae pobl yn gweud pethau anghywir i ni. Sy'n byd gwath, nag os yna, troi lan rwle, a bod chi wedi cael disgrifiad anghywir o le chi fod mynd. Chi wedi yn benni lan yn bod yn hwyr. Mae rhywun wedi gweud celwydd i chi. Lle nhw ddim yn trial, ddim yn gweud hynny. Ond sy'n byd gwath na rhywun yn gweud rhywbeth sydd ddim yn wir, sydd wedyn yn gadael ni mewn lle ni'n anwybodol o bellau rhywbeth dylen ni wybod, neu sy'n rhoi ni mewn sefyllfa le ni mewn perygl. A pan ni'n dod at efengil yr arglwydd Iesu Grist, mae hwnna mor ganolog yn diw ma. Chos beth yw'r efengil? Gair Duw i bobl iachawdwriaeth. Gair Duw i bobl fel bod nhw'n gallu dod i'r bywyd a dod i adnabod Iesu Grist, y gwiredwr, a Duw dad, i dad a tad unrhyw un sydd yn credu yng Nghrist ac yn cael mabwysiad. A mae hynny'n newyddion da. Mae newyddion hynod dda achos y gwir yw sefyllfa pob dyn o ran I natur yw bod e'n gwynebu barn Duw. Paul, yn y penodau cynharach yn Rhufeiniaid, yn mynd I rafel ar gwirionedd hyn. Hyd yn oed yn y benod gyntaf, a chi ddim fel arfer yn mynd I glatio bant yn y benod gyntaf I chi. Chi fel arfer yn bod yn neis, cael pawb ar eich ochr chi. Mae'n gweud bod barn Duw wedi cael ei arddangos yn glir. A bod wedi cael ei arddangos yn glir I bawb. Bod pawb yn ei weld felly. A felly yn euog o'i anghofio, yn cuddio I meddwl oddi wrtho fe. Mae'n mynd mlaen I ddweud yn glir bod pawb yn ôl am y goniant Duw. Bod pawb yn heiddi y gosb a'r farn sydd gyda Duw ar gyfer pawb sydd yn gwthio yn ei erbyn e. Ac mae e'n glir yn hynny. Ydy ni'n credu'r pethau hyn? Achos os ni'n gweud bod ni'n Gristnogion, dyma beth yw calon yn ffydd ni mewn gwirionedd. Bod Duw yn Dduw cyfiawn.
Bod Duw yn ddew sydd yn gwneud yr hyn sydd yn iawn, ac felly os oes unrhyw un yn gwneud yr hyn sydd o'i le, yn anffodus, pob un ohono ni, bod ni'n gwynebu I farn e. Dyw e ddim yn wirionedd rhwydd iawn I ddweud wrth bobl. Dyw e ddim yn rhywbeth sydd yn gyffyrddus iawn I ni ddweud yn aml wrth bobl. Ond dyna'r gwir. A'r pwynt mae Paul yn gwneud yn fan hyn yw, nid yn unig bod e'n wir, ond dwi'n caru'r bobl hyn gymaint, fel bod fi'n bolon gweud y gwir hyn wrthyn nhw yn blaen, na'r gweitha'r perygl mae'n rhoi fi ynddo fe. Gweitha'r ffaith bod e'n golygu falle bod fi'n mynd I gael, clatch neu ddoi. Pwy oer mewn sawl lle o'n cwmpas ni, mewn sawl gwlad, mae unrhyw un sydd yn cydnabod unrhyw un o'r gwirioneddau mae'r arglwydd Iesu Grist yn cael ei gormesu. Yn sicr y rai sydd yn mynd i'n hafel gyda'r gwirioneddau hyn a dweud wrth bobl yn glir bod nhw dan farn y ddigofaint Duw. Dwi ddim yn aml yn cael yng ngalw I weld y brif athrawes yn yr ysgol lle mae'r plant, achos ar y cyfan, dyn nhw ddim yn rhy ddrwg. Ges i'n ngalw I siarad gyda'r brif athrawes unwaith. Rhyfedd iawn, oedd e'n cyd ddigwydd gyda dechrau'r rhyfel yn Ukraine. A gofynodd y brif athrawes I fi, o'n I jyst eisiau meddwl bod y rhyfel yn Ukraine yn golygu diwedd y byd. A wedys I, na. A wedyn dath e'r olwg pam oedd hi'n gofyn y cwestiwn hyn. Achos oedd Josh wedi gweud wrth un o'i gyd ddisgyblion, os nag oedd e'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist, bod e'r ddiwedd y byd yn mynd I fyny uffern. Wel, oeddi hynny'n wir? Wel ydi. Oedd e'n rhywbeth oedd yn cythryddo y bachgen, wel yn amlwg achos ath ei weid wrth y brif athrawes, ac oedd wedi cythryddo ar brif athrawes I ryw raddau am yr un pwynt, achos bod e'n golygu bod hi'n goffod meddwl am yr hyn oedd wedi dweud hefyd. Yn ger yn amlwg bod hi wedi camddeall rhywfaint ohono fe, oedd e ddim yn rhywbeth oedd yn gyffyrddus iddi. A mae'r gwirioneddau hyn ddim yn rhwydd I ddweud. Ac eto mae Paul yn dweud, dwi'n caru fy mrodyr sydd o bob person yn fwy crac yn erbyn y gwirioneddau hyn, achos bod fi'n gweud wrthyn nhw yn benodol, chi rhoiodd yr arglwydd Iesu Grist I farwolaeth. Chi rhoiodd fab Duw I farwolaeth. Chi yw rhai o bawb dyled I gwybod bod y Meseia'n dod. Ac eto, chi di gwrthod e. Ac felly mae'n codi cwestiwn I ni, a challenge I ni, wrth ni edrych ar y geiriau byr hyn ar y cychwyn, yw lle mae'n colonnau ni pan mae'n dod at yr Efengil ac at bobl eraill. Lle I ni pan I ni'n dod ar draws pobl I ni'n dod mlaen gyda nhw. I ni'n becso amdani nhw. I ni'n caru nhw. Faint mor onest I ni gyda nhw. Faint mor agored I ni gyda nhw o'r rhan beth I ni'n gredu a pam I ni'n gredu fe a pam bod e mor bwysig bod ni'n credu fe. Dyma beth sydd yn glir am Paul yw bod e'n gweld gymaint o werth yn yr hyn mae'r arglwydd Iesu Grist wedi wneud, yn yr iachawdwriaeth sydd yno fe, bod e ddim yn becso pan mae e'n rhoi fywyd I hunan mewn perygl wrth ddweud y pethau hyn. Wen y calon a'r gwir. Beth sydd yn ddiddorol yw bod Paul yn mynd mlaen I ddweud thymau bach yn fwy. Bod e'n gwthio yn fwy ar hyn. Achos mae'n gweud yn y drydydd adnod,
A mae'n adnod fawr mewn gwirionedd. Fi'n darllen o'r hen gyfieithiad. Canes mi a ddymunon fy mod fy hun yn anethema, neu'n felltith, oedd i wrth Grist dros fy mrodyr. Mae Paul yn gweud bydde fe'n hapus i dderbyn y felltith dros i frodyr. Mae Paul yn gweud lot o bethau yn Rhufeiniaid, o felly stym o'n nhw fwy anodd na'r hyn mae'n gweud yn pennod 8 adnod 36, just chydig bach dros y dudalen. Megis y mae'n ysgrifenedig, dy fwy'n di, yr ydys yn ein lladd ni ar hyd y dydd, cyfrifwyd ni fel defed i'r lladdfa. Mae sôn amdano fe a'i gydweithwyr yn yr Efengil, yr apostolion, bod nhw'n marw bob dydd ar gyfer y rhai sydd o'i cwmpas nhw. Bod nhw'n rhoi eu hunain mewn llefydd lle maen nhw'n dioddau mwyn pobl eraill. Pam? Pam bod nhw'n barod i ddioddau ffyr hyn? Pam maen nhw'n awyddus hyd yn oed i ddioddau fwy iachawdwriaeth pobl? Y Paul hefyd yn dweud, yn ddiddorol iawn amdano ei hunan, yn dweud am ei hunan, bod e moyn wneud i fyny am yr hyn sydd yn goll yng nghystuddiau Crist. Chi'n ni'n meddwl am y geiriau yna? Be sydd yn ôl yng nghystuddiau Crist? Be sydd ddim wedi cyrraedd pobl yng nghystuddiau Crist? Wel, yn ddiddorol iawn, mae Paul yn dangos i wendid yn fan hyn, ond eto yn dangos yr angen ar gyfer dioddau. Mae'n gweud bod e am fod yn felltith dros ei frodyr. Wel, ydy Paul yn gallu gwneud hynny? Bydde Paul yn cael ei felltithio i dragwyddoldeb yn uffern yn ddigon i achub unrhyw berson arall. Bydde ei ddioddefaint drosyn nhw yn abel i roi bywyd iddyn nhw? Wel, y gwir mae Paul yn gwybod na bydde fe ddim. Bod e'n caru'r bobl yn gymaint, bydde fe'n barod i roi fywyd drostyn nhw, mae'n gwybod bydde fe'n tycio dim iddo fe wneud y fath beth. Achos pwy yw Paul? Wel, os chi'n edrych ar ei eiriau fe'i hunain, Paul yn ôl i gydnabyddiaeth ei hunain yw y pechadur mwyaf. Wel, pa help sydd i bechadur farw dros bechadur? Pa gymorth sydd i rhywun sydd yn heiddi cosb i gael ei gosbi dros rhywun arall? Mae'n goffod talu am gosbi hunan yn y lle cyntaf. A mewn gwirionedd wrth i Paul ddweud y geiriau hyn bod e'n barod i gael ei felltithio, mae'n dangos mewn gwirionedd i anallu i gael ei felltithio. Achos dyw e ddim yn gallu cael ei felltithio oddi wrth Grist, achos bod Crist wedi cael ei felltithio drosto fe. Ac os chi'n mynd mlaen i weddill pennod 9 yr Rhufeiniaid, dyna rhan fawr o bwynt Paul yn y bennod. Yw os mae Crist wedi marw drosto ni, wedyn mae'n iachawdwriaeth ni yn sicr. Wedyn mae'n bywyd ni yno fe yn bendant ac yn ddinewid. Achos bod marwolaeth Crist o'r fath werth, o'r fath bwys, i fod e'n hollol amhosib i rhywun sydd yng Nghrist i gael ei gollfarnu. A dyna'r newyddion da mae Paul yn ceisio i ddangos i'r bobl sydd o'i gwmpas i'r Iddewon. Mae'n siarad gyda'r fan hyn.
bod na un sydd wedi dod yn felltith drosto ni mwyn symud y felltith oddi wrtho ni. Ac wrth i Paul siarad gyda'i frodyr a'i genedl o ran y cnawd, mae'n cydnabod yn onest wrthyn nhw, dwi'n gallu gwneud dim byd drosto chi. Pan ni'n goffod rhannu gwirioneddig gyda pobl, yn aml iawn, i ni'n nico gallu dweud, ac i fi'n gallu helpu. I ni'n aml yn licio rhannu gyda pobl bod ni'n gallu gwneud rhywbeth i wella'u sefyllfa nhw. Mae'n ei dimlo'n dda, ynddo fe? Mae'n gallu dweud wrth rhywun, wel, chi wedi gwneud camgymeriad, ond i fi'n gallu helpu chi. Mae'n rhoi bach o boost i'n egos ni. Ond pan mae'n dod i'r Efengyl, a pan mae'n dod i beth mae Paul yn dweud wrth i frodyr a'i deulu yn y cnawd yn fan hyn, mae'n gweud y gwir wrthyn nhw, mae'n agor i galon iddyn nhw, a mae'n gweud, ond dwi ddim yn gallu gwneud dim byd eich mwyn chi. Yr oll gallai i wneud yw rhannu'r gwirionedd. Yr oll gallai i wneud yw agor i chi beth mae'r Efengyl hyn wedi wneud i'n nghalon ni. Gan hanes Paul, i ni'n gweld bod wedi wneud newid aruthrol. Oedd hwn yn ddyn oedd yn hapus iawn i fynd ar ôl pobl. A'i llybyddio a'i lladd nhw. Y fachan ffein yfe. Ac eto nawr, nid dweud fi moyn y llybyddio chi mae'n dweud, ond i fi'n barod i gael yn lybyddio. Mae gyda fi gymaint o gariad tuag ato chi bod fi'n bolon dioddau. Ac eto mae'n cydnabod, ond dim fi sydd yn achub. Yn hanes Paul beth ddigwyddodd, a'i fe ffindodd yr arglwydd Iesu Grist. A'i fe ddath gyda'i holl wybodaeth, a'i feddwl, a'i allu, a penderfynu, wel, ie, dyma'r dyn. Na. Mae Duw yn dod ac yn datguddio ei hunan mewn ffordd rhyfeddol iddo fe. Mae'n ei ddallu fe gyda goleuni. A llais yn siarad gyda fe yn y goleuni hynny yn dweud, pam wyt ti yn fy ngormesu? Pam? Pwy wyt ti, arglwydd? Iesu Grist yw yr ateb nôl. Y gwir am Paul oedd, nid fe nath arganfod yr arglwydd Iesu Grist. Ond yr arglwydd Iesu Grist nath ddangos i hunan iddo fe. Ac wedi iddo fe ddangos i hunan iddo fe, mae'n esbonio ac yn dangos iddo fe bod wedi cael ei felltithio drosto fe. A beth mae Paul yn gweld wrth iddo fe rhannu'r Efengyl hyn. Mae'n gweld y gwir, mae'n gweld y newid yn ei galon, ond mae'n gweld bod e'n methu gwneud dim, ac eto mae'n ceisio neu popeth. Mae'n un o'r pethau hyfrydau am Paul. Yr ymdrech mae'n rhoi. Ac eto mae'n gwybod bod e'n methu gwneud dim heb Crist, ond yng Nghrist, mae'n gallu gwneud pob peth. Ac mae mor awyddus i'r Efengyl hon, i'r gwir hyn am yr arglwydd Iesu Grist, gyrraedd i frodyr, yr Iddewon, a phawb arall. Bod e'n rhoi hynna mewn lle mae wendid e'n cael ei amlygu. Lle mae'r ffaith bod e'n dioddau ac yn methu gwneud dim i newid y dioddefaint hynny yn amlwg i bobl. Pam? Achos beth sydd yn bwysig yw y gwiredwr. Mae'n ddiddorol pan mae Paul yn hyn yn siarad am i frodyr yr Iddewon. Mae'n sôn am gymaint o bethau sydd gyda nhw.
Sôn am gymaint o fendithion sydd gyda nhw. Sôn am y cysylltiadau sydd gyda nhw gyda pethau da, pethau gwerthfawr. A mae'n ddiddorol y geiriau mae'n defnyddio. Y gair cyntaf sydd yn dod yn y rhestr yn adnod 4 yn un hyfryd iawn. Eiddo y rhai yw'r mabwysiad. Mae'r syniad o fabwysiad ni'n fawr iawn yn diwedd i Gristnogion. Achos beth yw'r mabwysiad hynny? Bod rhai sydd ddim yn eiddo i ddew o achos i pechod yn cael ei gwneud yn blant i ddew trwy'r arglwydd Iesu Grist. A mae Paul yn gweud, mae'r Iddewon wedi cael clywed am y mabwysiad hyn ers y cychwyn. Maen nhw wedi cael ei galw i fod o ran enw yn blant i ddew. Mae gyda nhw freintiau enfawr. Mae gyda nhw glod o gael enw yr arglwydd ddew arnyn nhw fel pobl. Mae gyda nhw'r cyfamod, mae Duw yn ei wneud gyda phobl ger eu bron nhw yn y gair. Mae'r ddeddf yna, mae'r drefn o addoli yna, mae'r addewidion yna, maen nhw wedi clywed y cwbl. Mae pob darlun a llun sydd gyda ni yn yr Hen Testament o waith yr arglwydd Iesu Grist fel yr iawn i cyd o'i blaen nhw. Y gys yr rhaid nhw'n neud yw cael trip bach i Jerusalem a disgwyl rown a maen nhw'n gallu gweld e. Mae'r darluniau i gyd yna yn y deml. Ac eto'r un broblem sydd gyda nhw yw bod nhw'n perthyn i'r pethau hyn i gyd. Bod nhw hyd yn oed yn perthyn i'r arglwydd Iesu Grist o ran y cnawd, dyw e ddim wedi meddu nhw. Dyw e ddim wedi cael meddiant ar eu calonnau hw. Pa mae Paul yn dweud am yr arglwydd Iesu Grist yn adnod 5. Nid dyma beth maen nhw'n credu ac yn ei deimlo am yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r geiriau'n wych yn dyn nhw. Yr hwn sydd yw chlaw pawb, yn ddiw bendigedig yn oes oesoedd. Na beth sydd gyda Paul i ddweud am yr arglwydd Iesu Grist? Yr hwn a fi'n felltith drosta i. Dyma pwy yw e. A mae'r Iddewon yn mynd, ni'n perthyn iddo fe. Mae'n gwad ni'r un peth. Mae Paul yn mynd, ond beth i chi wir ni'n credu amdano fe? Oeddech chi wedi meddu ar yr addewidion? Dyw clywed addewid ddim yn ddigon da. Dyw cael papur sydd yn gweud bod rhywbeth wedi addo i chi'n golygu dim. Chi'n cael vouchers weithiau am synadoleg. A nhw'n gret. Dim ond bod chi'n cofio i ddefnyddio nhw cyn y use by date. Fi'n siŵr bod peil gyda ni yn y tŷ, sydd ymell wedi yr amser yna, sydd yn eistedd wastraff. A ddewyd bod ni'n gallu cael rhywbeth. Bod wedi cael ei dalu. Ond bod ni heb feddi arno fe. A mewn gwirionedd, dyna le mae Paul yn cwpla gyda ei frodyr yma yn y darn hyn. Mae gyda chi gymaint o bethau da fel Iddewon. Mae gymaint o bethau o'ch blaen chi, chi'n gwybod, chi'n teimlo, chi'n gweld gwerth nhw, ond maen nhw jyst yn eistedd yna. Chi'n meddwl bod nhw'n bwysig, ond i chi ddim yn gwneud dim byd amdano fe. Mae Paul yn dweud bod angen gwneud rhywbeth amdano fe. Mae angen credu yn yr Efengil yn y lle cyntaf.
Mae angen dod at yr arglwydd Iesu Grist a'i gael yn dwyn yn mellus ni o ddiwrtho ni. Ond y gwir yw bod esiampl Paul yn gweud wrtho ni sy'n hyd yn oed yn credu, mae angen i ni wneud rhywbeth amdano fe fyd. Mae angen i ni gael yr un awydd ac oedd gyda'r arglwydd Iesu Grist drosto ni. Bod yn Gristion, yn Grist efelychwr os chi moyn, yn golygu bod ni'n gwneud fel mae e'n gwneud. Beth nath Grist dros bobl? O nath e ddioddau dros nhw. Oedden ni'n gallu gwneud unrhyw beth i fawrhau hynny neu wneud hynny'n fwy? Wel na, achos unwaith am byth oedd ddigon i wisgo'r goron ddrang. Na ni. Ond mae yna le gyda ni i fel nath Paul wneud, ddioddau ger bron llyged pobl. Achos i'r rhan fwyaf o bobl, rhywbeth mewn llyfr hanes yw dioddefaint yr arglwydd Iesu Grist. Dyw ddim yn rhywbeth maen nhw'n gweld. Dyw ddim yn rhywbeth sydd o'i reidrwydd yn effeithio arnyn nhw. Ond pan maen nhw'n gweld Cristion yn barod i ddioddef dros yr hyn mae'n gredu, mae e'n effeithio arnyn nhw. Achos mae'n dangos bod ni'n credu'r hyn i ni'n ei ddweud. Mae'n dangos bod yr hyn i ni'n ei ddweud wedi cael gymaint o effaith ar ein calonnau ni bod ni'n bolon dioddau hyd yn oed. Gwg a gwawd pobl, chwerthin a phoen. A mae'n ddiddorol yn diwedd. Byddai'n un o'r pethau ni'n gweld am waith yr Efengyl yn aml iawn, lle bynnag mae pobl Dduw yn dioddau ger bron gwynebau pobl eraill, yw yn aml iawn y man lle ni'n gweld Duw yn gweithio fwyaf. Achos bod pobl yn gweld dioddefodd Crist drosta i. Felly fi'n bolon dioddef unrhyw beth gogoniant iddo ef. Wrthi Paul siarad fan hyn. Na'r challenge mae'n rhoi. Bod e'n bolon dioddau. Oedden ni. A mae'n bwysig bod ni yn gweld bod yr Efengyl a'r hyn sydd yn yr arglwydd Iesu Grist mor sicr, mor gadarn, bod e'n yn cynnal ni drwy bob peth sydd yn digwydd ar y ddaear hon, hyd yn oed marwolaeth. Yr hwn sydd yn credu yno i, iddo farw, eto bydd byw. Os y'n ni'n credu'r geiriau hyn, os y'n ni'n credu bod yr Efengyl yn un sydd yn newid ni o fod yn farw i fod yn fyw, wedyn fel mae Paul yn dweud yn y llythyr at yr Rhufeiniaid, beth sydd gyda ni ofni? Sy'n Duw o'n plaid ni, pwy a all fod i'n herbyn? Felly dylen ni fod yn llawer fwy hyderus. Llawer mwy eofn yn yr hyn i ni'n dweud. Achos mae'r Efengyl mor bwysig. Yr Efengyl yw'r unig obeth i dragwyddoldeb. Yr unig fodd i ni gael maddeuant. Gwnewch ni weddio. O Dduw Dad, i ni'n diolch i ti am Efengyl yr arglwydd Iesu Grist. Diolch bod e'n wir a bod e'n effeithio ar galonnau. Diolch bod e'n gwneud fyny am yn gwendid ni achos i ni'n methu. Ac ni'n diolch i ti bod yna fe weredwr sydd yn gallu. Ac ni'n gweddio wrth i ni fyw yn bywydau ger dyfron di. Wrth i ni geisio efelychu'r arglwydd Iesu Grist yn bywydau ni. A byddwn ni'n gweld gyda sicrwydd llawnder a llwyddiant yr hyn mae wedi wneud ar y groes. Ac y byddwn ni yn ymnerthu'n hynny yn hyn. Ac yn byw ar ei glodau. Ni'n diolch i ti
bod gyda ni ddyfodol perffaith gwych ger yn bron ni. Gobaith sy'n byth yn mynd i adael ni lawr. Am nefoedd o fod gyda ti, o gael gweld yr arglwydd Iesu Grist o bod fel fe, a mwynhau a ti tragwyddoldeb. Felly o Dduw da, dangos i ni'r pethau hyn, planna nhw yn y colonnau ni, a gwna ni'n barod i ddweud y gwirionedd gyda'n holl galon ni i'r bobl i ni'n ymwneud gyda nhw. Pobl i ni'n caru, pobl i ni'n cnabod, fel i bod nhw'n clywed am yr un sydd yn gallu, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Yr emyn ola sydd gyda ni yw emyn 286, 286, gras o'r fath beraeth sain i'n Crist, hyfrydlais yw, gwna hwn i'r nef berseinio byth ar ddeiar oll a glew. 286. A chariad Duw, a chymdeithas dysbryd glân, fod gyda ni oll, yr awr hon, hyd yn oes oesoedd. Amen.